12 мая сваё прафесійнае свята адзначылі медыцынскія сёстры. Самаадданыя і клапатлівыя, яны аказваюць неабходную дапамогу пацыентам. У наступным сюжэце пра тонкасці сваёй прафесіі раскажа медсестра педыятрычнага аддзялення паліклінікі Наталья Байдакова. Міласэрнасць, дабрыня і спагадлівасць. Менавіта такімі якасцямі, на думку Наталі Байдаковай, павінна валодаць медыцынская сястра. Дзяўчына працуе ў медыцыне чацвёрты год і пры гэтым упэўненая, з выбарам прафесіі не памылілася. Я считаю, что профессия медсестры – одна из наиболее благородных профессий. Мне всегда нравилось помогать людям, делать им добро. Именно поэтому я поступила в медицинский колледж, окончила его и приехала в Шклов по распределению. Клопатаў у маладога супрацоўніка хапае, зрэшты, як і абавязкаў. Прыём пацыентаў, праца з медыцынскай дакументацыяй, патранажы, наведванне і агляд нованароджаных. Акрамя таго, Наталя дадаткова працуе ў кабінеце фізіядыягностыкі, робіць ЭКГ і фізіяпрацэдуры. Пачуццё адказнасці, з якім Наталя падыходзіць да сваёй працы, уражвае не толькі калегу медсястры, але і яе начальства. Наташа очень грамотная, активная, такая целеустремленная девочка, очень ответственно относится к своей работе. А па-іншаму і быць не можа. У такі складаны для ўсіх медыкаў час быць непрафесіяналам проста немагчыма. Каронавірусная інфекцыя ўнесла дадатковыя змены ў працу не толькі медсясцёр, але і ўсяго педыятрычнага аддзялення. В условиях ковида у нас несколько изменился подход в работе в нашем учреждении. Медицинская помощь у нас организована сейчас по следующему принципу. Здоровые и выздоравливающие дети у нас принимаются в обычном кабинете, а в боксе у нас принимаются все температурящие дети, где им по показаниям осуществляется забор материалов на COVID-19. Также в нашем учреждении организована работа контактной группы, которая осуществляет выезда на дом к детям и, если в очаге, то и ко взрослым, которые болеют коронавирусной инфекцией. Вот в состав контактной группы входит наша Наташа. Я вхожу в состав контактной бригады, где мы выезжаем к контактным лицам, имеющим жалобы. Врач осматривает ребенка, я беру мазки. Сейчас ритм быстрый, напряженный, но я к нему привыкла, все успеваю. Мне это даже нравится, нравится чувствовать себя нужной. Не стаць, а нарадзіцца. Гэты выраз можна смела аднесці да прафесіі медсястры, бо бескарысліва аказваць дапамогу тым, хто ёй мае патрэбу, на працягу многіх гадоў выбар моцных і самаадданых людзей. Хочу поздравить коллег с профессиональным праздником, пожелать здоровья, терпения, любить свою профессию и быть преданной ей.